Lalita Saptanamavali as suggested by Kanchi Mahaperiava. Om Shri Matre Namaha. Om Shri Annadaye Namaha. Om Shri Vasudaye Namaha. Om Shri Sachamara Ramavani Savya Dakshina Sevitaye Namaha. Om Shri Kataksha Kinkari Bhuta Kamala Koti Sevitaye Namaha. Om Shri Shiva Shakti Aikyarupinye Namaha. Om Shri Lalitambikaye Namaha. Om Shri Matre Namaha. Om Shri Annadaye Namaha. Om Shri Vasudaye Namaha. Om Shri Sachamara Ramavani Savya Dakshina Sevitaye Namaha. Om Shri Kataksha Kinkari Bhuta Kamala Koti Sevitaye Namaha. Om Shri Shiva Shakti Aikyarupinye Namaha. Om Shri Lalitambikaye Namaha. Om Shri Matre Namaha. Om Shri Annadaye Namaha. Om Shri Vasudaye Namaha. Om Shri Sachamara Ramavani Savya Dakshina Sevitaye Namaha. Om Shri Kataksha Kinkari Bhuta Kamala Koti Sevitaye Namaha. Om Shri Shiva Shakti Aikyarupinye Namaha. Om Shri Lalitambikaye Namaha. Om Shri Matre Namaha. Om Shri Annadaye Namaha. Om Shri Vasudaye Namaha. Om Shri Sachamara Ramavani Savya Dakshina Sevitaye Namaha. Om Shri Kataksha Kinkari Bhuta Kamala Koti Sevitaye Namaha. Om Shri Shiva Shakti Aikyarupinye Namaha. Om Shri Lalitambikaye Namaha. Om Shri Matre Namaha. Om Shri Annadaye Namaha. Om Shri Vasudaye Namaha. Om Shri Sachamara Ramavani Savya Dakshina Sevitaye Namaha. Om Shri Kataksha Kinkari Bhuta Kamala Koti Sevitaye Namaha. Om Shri Shiva Shakti Aikyarupinye Namaha. Om Shri Lalitambikaye Namaha. Om Shri Matre Namaha. Om Shri Annadaye Namaha. Om Shri Vasudaye Namaha. Om Shri Sachamara Ramavani Savya Dakshina Sevitaye Namaha. Om Shri Kataksha Kinkari Bhuta Kamala Koti Sevitaye Namaha. Om Shri Shiva Shakti Aikyarupinye Namaha. Om Shri Lalitambikaye Namaha. Om Shri Matre Namaha. Om Shri Annadaye Namaha. Om Shri Vasudaye Namaha. Om Shri Sachamara Ramavani Savya Dakshina Sevitaye Namaha. Om Shri Kataksha Kinkari Bhuta Kamala Koti Sevitaye Namaha. Om Shri Shiva Shakti Aikyarupinye Namaha. Om Shri Lalitambikaye Namaha.
ॐ श्रीमात्रे नमः। ॐ श्री अन्नदायै नमः। ॐ श्री वसुदायै नमः। ॐ श्री सचामर रमावाणि सव्यदक्षिणसेवितायै नमः। ॐ श्री कटाक्षकिङ्करीभूतकमलाकोटिसेवितायै नमः। ॐ श्री शिवशक्त्यैक्यरूपिण्यै नमः। ॐ श्री ललिताम्बिकायै नमः। ॐ श्रीमात्रे नमः। ॐ श्री अन्नदायै नमः। ॐ श्री वसुदायै नमः। ॐ श्री सचामर रमावाणि सव्यदक्षिणसेवितायै नमः। ॐ श्री कटाक्षकिङ्करीभूतकमलाकोटिसेवितायै नमः। ॐ श्री शिवशक्त्यैक्यरूपिण्यै नमः। ॐ श्री ललिताम्बिकायै नमः। ॐ श्रीमात्रे नमः। ॐ श्री अन्नदायै नमः। ॐ श्री वसुदायै नमः। ॐ श्री सचामर रमावाणि सव्यदक्षिणसेवितायै नमः। ॐ श्री कटाक्षकिङ्करीभूतकमलाकोटिसेवितायै नमः। ॐ श्री शिवशक्त्यैक्यरूपिण्यै नमः। ॐ श्री ललिताम्बिकायै नमः। ॐ श्रीमात्रे नमः। ॐ श्री अन्नदायै नमः। ॐ श्री वसुदायै नमः। ॐ श्री सचामर रमावाणि सव्यदक्षिणसेवितायै नमः। ॐ श्री कटाक्षकिङ्करीभूतकमलाकोटिसेवितायै नमः। ॐ श्री शिवशक्त्यैक्यरूपिण्यै नमः। ॐ श्री ललिताम्बिकायै नमः। ॐ श्रीमात्रे नमः। ॐ श्री अन्नदायै नमः। ॐ श्री वसुदायै नमः। ॐ श्री सचामर रमावाणि सव्यदक्षिणसेवितायै नमः। ॐ श्री कटाक्षकिङ्करीभूतकमलाकोटिसेवितायै नमः। ॐ श्री शिवशक्त्यैक्यरूपिण्यै नमः। ॐ श्री ललिताम्बिकायै नमः।